Iḍelli ruḥeɣ ɣer psychologue. Ɛyiɣ. Surtout, surtout moralement. Yeɛya werwiḥ. Wwḍeɣ ɣer psy. Ihi qqimeɣ deg lbiru, yenna-k qqim. Nniɣ-as ṣaḥḥit, yenna-k ḥku-yi-d acu kem-yuɣen. Dɣa bdiɣ ḥekkuɣ. Nniɣ-as mačči d yiwen a docteur. Nniɣ-as kulci yers-d ɣef tikkelt. Nniɣ-as lǧiran ur ɣ-ttaǧǧan ad neṭṭes, ɣef 2 n ṣṣbeḥ mazal-iten ttmeslayen. Tajaret-iw Ṣafiya tettasem fell-i. Deg mi ara d-tekker la txeddem-iyi tiqsiḍin deffir weɛrur-iw. Nniɣ-as yemma tettḥawal awal, deg mi ara d-tekker ala d aberraḥ. Nniɣ-as yerna elle est autoritaire. Amcic-iw yehlek. Tabibit-nni-inu tamecṭuḥt, tigerfa-nni-inu ɛzizen fell-i temmut. Temmut zdat wallen-iw. Ihi yexdem akka. Yewhem le psychologue-nni, yenna-d kemmel, kemmel. Après ttxemmimeɣ ansi ara d-bduɣ, mačči d yiwen. Nniɣ-as sɛiɣ aṭas n lxedma, aṭas n icantiyiten, ur ḥyiɣ ara weḥd-i. Dɣa yessaked-d akka. Nniɣ-as lxedma n lluzin s axxam, ur ttwaliɣ ara tafat. Après ixdem-d akka. Kemmel, kemmel. Nniɣ-as wamma-k tura, ayen ara k-d-iniɣ tura ad txelɛeḍ. Nniɣ-as ɣliɣ deg les escaliers qrib mmuteɣ. Nniɣ-as ttwajeddreɣ akk, nniɣ-as yerna yemma ur yi-tumin ara. Nniɣ-as fetleɣ seksu akkenni s ifeddixen. Nniɣ-as aḍar-iw yelli, akkenni fetleɣ seksu. Ɛeddaɣ bdiɣ imeṭṭawen, dɣa ula netta yessaked-iyi-d akka, dɣa yebda imeṭṭawen. Nniɣ-as deg wul-iw d nekk ay d le psy neɣ d netta? Nniɣ-as ɛyiɣ a docteur. Dɣa yessaked-iyi-d yenna-k ula d nekk ɛyiɣ a madame. Dɣa nniɣ-as yah. Dɣa yenna-k ihi, fin de séance, 50 euros.